Laṭif, a Cifuɛa. A Sidi Ṛebbi. A Ṛebbi, deg leɛnaya-k, d kečč kan i yeẓran leṣlaḥ. Anaɣ ishel nnger n ddunit. A taqerraḥt a Ṛebbi neɣ abeɛɛuc. Ur t-nettwali, ur nezmir ad t-id-naf anda ara ɣ-ifak. Haya. Abux ddunit s lektabi. Ad nbux ɣef lḥal akka i d-nnan. Akka i d-nnan, ma yella ur skiddiben ara. Nekkni lḥukuma-nneɣ teskiddib. D acu akka mara ixedmen leǧnas ad nexdem akka? Haya. Err-d amɣar-nni ihi. Atan iruḥ ad yi-tt-id-yawi axxam. Wagi, gmi keččmen medden ar yexxamen, wagi ɛziz tuffɣa. Ih, ameqjun-nni aweɛran. Mi ara tebreḍ deg-sen s limir, i yeṭṭukkuk ur d-yettruḥu ara. Atan umɣar yesɛa. Asmi d lerbaḥ ur yi-d-iwwi ara, tagi ad yi-tt-id-yawi. Hata. Tagi ad yi-tt-id-yawi, ad yi-tt-id-yawi ama d axxam. Ih. Hata. Bismillah. Bismillah. A tamɣart! Anɛam. Telliḍ deg uxxam? Ulac-iyi. Anwa teffɣeḍ a wli, a wli? Ala! Anwi teffɣeḍ? Anida ara ffɣeɣ? Anwi ahat tmenṭareḍ, ɛni ansa ara d-tekkeḍ i ddunit-agi? Ala perdre le djafil. Ya. Wagi kan tura i ɣ-d-tessawaḍeḍ. Wagi kan, ad neqber akk ddunit s lujafil. Refd-itt, sers-itt d lakjafi. Tixer i luzin n asnik, ad yerbeḥ. Ma d nekkni, d ayen i yellan. Neɣ, anda i terriḍ akka? Ffɣeɣ, ffɣeɣ, ma ṭṭaleɣ akk, ṭṭaleɣ akk ddunit, atan tcewḥacen iberdan, tcewḥacen akk, ulac yiwen deg berra, ncallah. Ad teṭṭuleḍ. Ad teṭṭuleḍ. Tasa-w tergigi fell-ak, nniɣ-as isqlun-d-ik kuruna-agi deg ubrid. Ma ahat tuyseḍ deg-i. Ad ayseɣ deg-k. Ad ayseɣ deg-k, lukan ad d-rnuɣ ara ɣur-k. Meɛna tira ad d-rnuɣ ɣur-k, qqaren-d imɣaren i yettawi. Yettawi akk ddunit. Le monde entier, et puis yeqqel deg umɣar. Wellah ara k-isliɣ deg ṛṛadyu. Nnan-d deg Marikan, alfin i yemmuten. Fransa, isefreḍ-itt. L'Italie, iṭṭew-itt. Merra, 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 merra ddunit. Yiwen ur t-yeǧǧi deg ddunit. Ur yeqqim ara yan di yiwen, yiwen, yiwen. D acu d aɛjeb-agi i ɣ-d-ifka Rebbi subḥanu. Wagi d leɛǧeb. Ad tɛeǧben lɣaci f ayen i t-id-ifka. Ad tɛeǧben. Teɛǧeb ddunit. Ad tɛeǧben lɣaci. Ad tferɛnen lɣaci. Ad fuk lḥana. Ifuk leqder, fuken yexxamen. Fuken yexxamen, ifuk kullec, ifuk nnif, ifuk leḥya. Adrus wagi d-ifka akka, adrus, ḥaca timira immuten, ḥaca widak immuten. Adrus, ad d-yefk kter. Wagi qqaren-as avirus. A wagi d antivirus, ad inneḍ akk ivirusen-agi merra, ad tmenṭaren akka merra. Tfuk ddunit. Ad tfuk ddunit. D ayen i d-igran. Tfuk leqder. Tislit ur teqqim d temɣart. Yiwen ur iqqim d wayeḍ-nni. Yiwen ur iqqim d wayeḍ-nni, d aytmaten, d ttciren yakan at zman, qqaren-as. Ay, kemm kan i iheddren, d kemm kan ay iheddren, neɣ? Nekk ur heddreɣ ara. Aččučču aɛebbuḍ. Xalaṭ aɛebbuḍ-im, ḥaca mi semɛeɣ d lmalayek. Ula d azedduz ulac-it, rrifi, wa mi ilaq d, ay, kemm kan ay iheddren ass kamel. Ak teffɣeḍ ar berra thedreḍ. Nekk i yesbeḥ hedreɣ. Menhu i hedreɣ? Ulac ḥedd. Aḥaci besṭaḥ. Acu i besṭaḥ? Widak i thennan deg yexxamen-nsen wala ar qqimen. Ak ur thennaɣ ara, ilaq ad ffɣeɣ. Ur tugadeḍ ara corona? Tugadeɣ corona, kemm tɛeddaḍ deg-s. Ih, ɛeddaɣ deg-s. Ur tugadeḍ ara corona kksen-aɣ. Wala ma nɣiɣ-k nekk, ad kem-ṭṭleɣ deg udaynin, yiwen ur iɛellel. Acu d-yeḍran? Nniɣ-ak. Anef-aɣ tura deg wawal-agi. Acu? Teẓgeḍ kra tafunast? Ad ẓgeɣ tafunast, tafunast ssufuɣ-tt ar wezniq. Ur tt-id-teẓgeɣ ara. Ay, ay, ad tt-ẓgeɣ, ay d-teffeɣ din corona. Akken ara teqqim ad temmet, ur tt-teẓgeḍ ara. Ur tt-ẓgeɣ ara, fkiɣ-as-tt i ugenduz iṭṭeḍ-itt. Ih, tebɣiḍ ad tesweḍ ayefki, ruḥ ad d-tawiḍ win tweẓẓiḍ. Win meqqar ur t-ikcim wayra ar daxel. Farakin aɣebbar-im, ah! Tesɣubbreḍ-aɣ-d akk lḥala. Ur tt-sɣubbreɣ ara. Ttaṭṭaf kan tagurt-ik. Ur tt-sɣubbreɣ, ur tt-zgiɣ zdat-is. Tagi d taḍuṭ yerna fuxeɣ-tt s lakjafi. Ih. Teddiḍ-iyi tura dagi am ɛezrayen. Ruḥ kcem axxam, ruḥ. Neɛya deg ufraq. Neɛya, neɛya deg ufraq. Nniɣ-d ruḥ kcem axxam ad tḍelqeḍ neɣ d acu ara txedmeḍ. Ruḥ ar akkin. D aɣebbar, d aɣebbar, wamma corona-agi nekk zemreɣ-as. La, la, kem-buxeɣ merra. Awi-d akka ad ssireɣ, awi-d. Slil-d. Selɣer akin ifassen-im ur yettnal ara, ah. Slil-d, slil-d. Oho, tucfa-yi tecfeḍ. Atan ihi. Ad cfeɣ. Awi-d anbuɣ. Wellah ar neččwen d ifassen-iw ara m-tyaziḍt-nni mani ḥmin. Hatta ar neččwen d ifassen-iw. Leḥrir fell-aneɣ a tamɣart ya budda, nekkni ay helkan. Hatan ar neččwen d, gramar zeddigit i waccaren-iw. Wissen rnan-aɣ uzuzung. Ahat wissen tura ad yibnin lqut. Ad yibnin lqut. Wala ad sekreɣ tabazit ar ṭaṭa d lakjabi. Ṭaṭa xir lakjabi wala ifassen-iw. Wala ar nennum-it dayen. Wala ar ula d amlella ttemlelluyeɣ deg-s. Atfi legzima. Hatan. Ur tekkreḍ. Ayen i yellan. Acu ad d-nini ay amɣar tura? Atan qqaren-ak ilaq ad tessirdem s lakjabi. Ilaq ad tḥadrem. Nniɣ-am a tamɣart, ḍḍerr ameqqran d imɣaren. Ilaq ad nḥader iman-nneɣ a tamɣart. Ha war d-neqqel nekkni. Ma yella i yestaṭaḥ-agi ad ɛicen. Iwacu s temɛict mebla amɣar? Acu ad yexdem akka umɣar? Atan yesɛa idrimen, yesɛa nekkni tisexdamen. Yettruẓ aqerru. Idrimen ad d-ilin. Idrimen llan. Ad iṭixer kan tebbun. Wamma idrimen llan. Mačči d aɣbel. Iṭixer am tebbun tura imi. Tura, tura ad tawi akk wigi lḥukuma. Nutni yettruḥun ar l'étranger, ttaɣalen-d, nutni yessnayen lɛali, d nutni. Ad teglu kan s tebbun d lḥukuma-s, tamurt ad tseggem, ṭabuɣ ncallah ad d-iffeɣ, imɣaren ad mmten, tamurt ad tseggem, arrac ad ḥyun, d ayen i yellan. Hata. Nekkni ɣer war d-neqqel. Ih, yerna sliɣ-as. Nekk mazal-iyi. Ma yella teɣliḍ tgecrar-im kemmi, nekk mazal-iyi. D acu tḍeɛɛuḍ akka tura yimɣaren? Yerna sliɣ-as deg la télé. Mmtemt kan s temɣarin. Sliɣ-as deg la télé, ini-ak ɛendna lmakaniyat. Ɛendna lmakaniyat i lehlat-agi. Lmakaniyat. Lmakaniyat-agi yeɛni, ma temmut sɛan tamacint ara k-imeṭlen. Lmakaniyat-agi s-nniɣ. I umṭal kan i sɛan ihi ttawil. I umṭal kan. Atan lḥukuma-nneɣ. A wellah ula d ssadaqa msakit ar d imawlan n lxir. D igad yesɛan ad t-iḥrez Rebbi. I d-iṭallen f imeɣban. Wama lḥukuma-yagi wellah azeɣbub. Azeɣbub ma yewweḍ-d, azeɣbub ma yella. Atan lɣaci msakit iffeɣ-iten leɛqel. Iffeɣ-iten leɛqel, win yesɛan idrimen iḥweṣ kullec axxam, win ur nesɛi ara yettawi lewhi s wallen. Ad yaweḍ ar tḥanut meskin ad t-iffeɣ leɛqel ad d-yuɣal. Tacekkart n ssmid tewweḍ ar 300 000. Tewweḍ ar 400 000, ad teqqel ula ḥedd-itt. Yerna zik, uqenṭar. Asmi ur s-zmiren ara, rran-tt 25. Asmi d-tewweḍ kuruna teqqel 10 kilu. Atan d acu yellan deg tmurt-nneɣ. Sɛan lemkaniyat. Lḥemdullah, ad neḥmed Rebbi, ad t-ncekkeṛ. Hata, niɣ ah. Wala tettruẓuḍ d aqerruy. Ẓid acu ara k-iniɣ. Gummaḍ akk ad tefkeḍ la chance am d-nehḍer. Ad tḥadreḍ iman-ik. Am d-nehḍer fafa ad tḥadreḍ. Thedreḍ-iyi-d f ubutebbu. D acu i bɣiɣ ad k-d-iniɣ. Hḍer-iyi-d f lemḥadra, amek ara nḥader iman-nneɣ ad nɛic, nekk mazal-iyi deg ddunit. D acu i bɣiɣ ad k-d-iniɣ. Wama kemmi d mmetneɣ idir neɣ. Nekkni atan lmut-agi tura ipravakiyaɣ-d. Aql-aɣ ur nettɛeṭṭil ara, ad nruḥ s lkuruna neɣ s wayen nniḍen. Alors ad ak-iniɣ, aweṣṣi medden. A win i d-tmugreḍ akkagi wazma Rebbi aweṣṣi-k. Ini-as qqim deg uxxam, atan ddunit tenger, atan deg Fransa fukken, deg Ṭṭelyan ur d-iqqim ula d yiwen. Amarikan yeqqlen akken d aqacaw, a tura atan deg lqaɛa tteḥnunufen. Tura d aqeccaḍ i yeqqel. Tura d aqeccaḍ. Ini-asen i lɣaci, win i d-tmugreḍ surtout taṭaḥ-agi iqqaren akkagi nikit, Sidi Rimur. Sidi Rimur i qqaren lehlak-agi. Qqaren wellah ma existe akk ya. Niɣ ah. Wellah ar illa. Si lɣaci ad qqimen deg uxxam. Attagi kan i d ddwa. Wamma ur nesɛi lḥukuma, ur nesɛi ṭṭbib, ur nesɛi sbiṭar, ur nesɛi lwali. Agerray ak teqreḥ tuɣmest-ik yiwen ur k-id-iṭṭalay d kuruna. Aḥlil a Sidi Ṛebbi. A wellah, a win yemmuten ama yeqqim dihin am kunnira, ḥaca timira zdat-iw. A win yenɣa kuruna, a win yenɣa kuruna ama yeqqim dihin am kunnura. Ih, d ayen i yellan. Niɣ ah. Wala d aɣbel a tamɣart. Wala ugadeɣ nekk cwiya, ugadeɣ cwiya. Nugad merra. Cwiya. Nugad merra. Ula nekk aql-iyi ccarweɣ. Ula d la télé tecɛel s kan tagi kan fin d-heddren. Mmuten, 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 mmuten. Lukan ad teffɣeḍ ar berra. Ar berra, ḥaǧa lehdur, netta ḥaǧa f ccɣel-a. Hder film, hder a Rebbi. Mi yeqqel-iyi terna teẓrut-ihin akkin, ḥaca d asmi mmuteɣ neɣ d asmi ttaxer kunira. D ayen i yellan. Hata. Jmeɛ iman-im deg uxxam. Jemɛeɣ iman-iw. Niɣ ah, ad ak-iniɣ. Awṣi kan lɣaci. Ini-asen qqimet deg uxxam-nwen. Qqimet deg uxxam-nwen. Ilaq ad neffeɣ ad d-neqḍu. Lqeḍyan ma neffeɣ qqaren-aɣ-d kecmet axxam. Tura sliɣ waqila f 12. Amek ara nexdem? Maɛac ad neffeɣ f 12 dayen. Ih, d ayen i yellan. Ad nexdem. A wlidi, ferẓeɣ-as d ayen lɛali. D ayagi kan i nezmer ad nexdem. D ayagi kan si nezmer ad nqabel lhemm-agi. Win yeqqimen deg uxxam-is ad yiɣzif leɛmer-is. Tenna-yas tewwurt-ihina. Err-iyi ad rreɣ lebla. Lebla. Yenna-yas umqerqur. Win yeqqimen deg uxxam-is, mertaḥ. Ur kem-uɣeɣ ara pour rien, wala ar tessneḍ d lemdun. Win yeqqimen deg uxxam-is ad yiɣzif leɛmer-is. Ay amɣar-iw, qqim deg uxxam. Lmakla ayen i nufa ad t-nečč. Ad t-nemceḥ, ayen illan ad t-nečč. Acu, ur tufiḍ ara d-inernin. D aḍɛaf ara neḍɛef. Ad nesker laṭay. Asmi ara neffeɣ, d aya. Niɣ ah, aweṣṣi-ten akka leɛnaya-k. Ini-asen qqimet deg uxxamen-nwen. Qqimet deg uxxamen-nwen, d tagi kan i d ddwa. Qqimet deg uxxamen-nwen, ur d-iḍerru wayra. Imeḥbas sɛeddayen 20 sna lḥebs, tteffɣen-d ur t-yuɣ wayra. Nekni ad qqimen deg uxxam, tilivizyu, internet, kulci yella, yerna ur zmiren ara ad qqimen. Ḥaca nekk d mi ara neqqim la walu, d acu yellan deg uxxam? Aql-aɣ nettnaɣ. Aql-aɣ nettnaɣ. D aṭas. D aṭas. Tɛedda ssmana-agi ur m-briɣ ara, iqum lḥal. Anda ara yi-tebruḍ, zzuj ulac. Ulac anda ara yi-tebruḍ, dayen, lḥemdullah. Ad tedduɣ deg uqerruy-agi-inek am telkit, ad sleɣ i leɛyaḍ merra deg yexxamen a tamɣart. Ur ẓriɣ ara d acu merra d leɛyaḍ-agi, sleɣ akk ukan merra deg yexxamen. Ur nnumen ara tixsi. Ha d tameṭṭut, ha-t-an d aqcic, ha-t-an d irgazen, ttsabil lmeḥna. Ur nnumen ara. Jehlen lɣaci deg yexxamen. A zik-nni, qqimen tranquille. A zik-nni, zik d tacemmaɛt. Zik d tacemmaɛt. Zik d axxam, d axxam n Leqbayel. 14 lwaṭfen, 40 wulli, xemsa tsita, 40 teslatin. Lḥess, lḥess ur d-itteffeɣ ar wayeḍ. A tura 14 n yum ara qqimen deg uxxam. Ad ikkes lmut, d lmut i yellan deg uzniq. D lmut. D lmut. D lmut. Ad iḥbes lmut deg waman ad qqimen. D lmut. Anaɣ tura dayen tfuk ddunit. A ccetwa. Carweḍ. Ccetwa. Ihi d ayen i yellan. Niɣ ah. Asen-ini kan i lɣaci, ini-asen akkagi win i d-tmugreḍ. Qqimet deg yexxamen-nwen. Ccedda teḍfer-itt talwit. Qqimet deg yexxamen-nwen. 15 n yum ad tefru. D ayen kulci ad ifak. Qqimet deg uxxam-nwen, tarwiḥt ɛzizet. Qqimet deg uxxam-nwen, win yebɣan ad yidir yemmet. Ad temmteḍ axir deg uxxam. Ad tiliḍ axir deg uxxam. Ad xlun axir iberdan, ad ɛemren yexxamen. Ad k-yeɛfu Rebbi. Wallah ma tɛawed-as. Azul fell-awen. Ad wen-d-nini ay aytma, ḍaqen wulawen. Nexdem-d un petit sketch-agi, c'est un message. Nexdem-it-id ad nekkes cwiya f wulawen-nwen. Nessaram iɛǧeb-awen. Qqimet deg yexxamen-nwen. Tarwiḥt nenna-d ɛzizet. Qqim deg uxxam. S wayagi kan i nezmer ad nqabel ccɣel-agi d-yefka akka Rebbi, tagi d tikci Rebbi, qqaren ittak-itt-id d idurar, ittekkes-itt d tiweqqaya. Tiweqquya, yeɛni. Ṣaḥa. Tiweqquya. Ad wen-d-nini qqimet deg uxxam-nwen, wa d-yefka Rebbi lehna, kulci yettɛedday. Ad d-nini azul fell-awen. Mselxir fell-awen akken ma tellam. Nekkni nexdem-d un petit sketch bac ad d-nɛeddi cwiya, yernu ad nekkes f wulawen-nneɣ akka i d-nenna akka. Tura nekkni d amisaj i nebɣa ad nessiweḍ ad yaweḍ anida i nebɣa ad yaweḍ, ad yaweḍ ad yeffeɣ akkit ar tmura, même ar yiɣriben-nneɣ. Nebɣa ad d-nini, qqimet deg yexxamen-nwen. Win yeqqimen deg uxxam-is ad yiɣzif leɛmer-is. Nenna-d yeɛni s wawal irebḥen, yuɛer lehlak-agi. Ilaq yiwen ad yeqqim deg uxxam-is. Ḥadret imawlan-nwen, ḥadret dderya-nwen, ḥadret fell-awen. Tarwiḥt ulac wa wen-tt-id-yerr. Tanemmirt-nwen.